paid y gofyn, so wedi paint o ystyddiau. Ah, fuck! Yeah. O'r diwedd. Fi wedi bod yn ffordd ti ers y nothau. Wyt ti'n iawn? Na. Beth sy'n bod? Dim byd i baintio. Dim syniadau. Beth am y gystadleuaeth? Allai ddim. Fi'n rhy sel. Baintio hyn te? Diolch yn fawr. Mae'n fraint ennill llawer yma. Mae creu celf yn gwneud i ni fod yn hapus. I rai fel ti, Owain, mae'n golygu teithio wlad yn perfformio yn y theatr. I mi, paintio yw e. Dyma ddan buddigol fi, hapusrwydd!